Dawi. Another dawi. Uy. Another dawi. Oo. Pusipus again. But it's malaki. Ay, Butite. butiti. Kala ko hipusipus. Dawi, di man ni nato kuan niya ba ya? Unsa di saya gani ya sa English? Pufferfish? Pufferfish? Pufferfish. Pufferfish? Pufferfish. Pufferfish. Kuan niya. It's pufferfish. Pufferfish. Di na siya makaon, guys. So, labay na mo siya. Pufferfish. This one.